إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى روح المرحوم الأستاذ Syam'ani, Ketua Umum Pondok Pesantren Nurul Jannah. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Alhamdulillah, kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 24, yang judulnya Kemanjuran Doa Orang yang Dermawan atau Orang yang Bersifat Pemurah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali. Ujar Nabi, "Ya Aliyu, ittaqi da'watas sakhiyyi, fa innahu mata asura akhadallahu biyadihi." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali. Ujar Nabi, "Hai Ali, takutlah kamu terhadap doa orang yang dermawan. Karena sesungguhnya ketika ia terpeleset, maka Allah langsung menolongnya." Nah, jadi kita jangan macam-macam, jangan wani-wani lawan urang nang bersifat dermawan atau dengan urang nang bersifat pemurah tadi. Sebab apabila sidin itu berdoa, maka Allah cepat mengabulkannya. Karena di dirinya tadi ada beisi sifat pemurah. Apabila sidin tadi terpeleset daripada kesalahan, Allah cepat jua menolongi orang tersebut. Nah, jadi ujar Nabi, takutilah terhadap doa orang yang bersifat pemurah atau orang nang bersifat dermawan tadi. Sebab bila sidin tu berdoa, jar sidin, misalnya nih, nyawa tu tajungkang, dasar bujur tajungkang. Sebab urangnya dasar bujur bersifat pemurah. Jangan wani-wani kita. Jar sidin, mudahan ikam mampus. Nah, hati-hati tu, dasar bujur mampus kita. Nah, jadi amun urang itu bersifat dermawan, maka doanya itu pangabulan. Kita jangan wani-wani memusuhi lawan sidin tadi. Nah, itu di antaranya kelebihan-kelebihan daripada orang yang bersifat dermawan. Kemudian perlu jua kita ketahui, saat kita itu berbagi-bagi, misal contohnya lawan anak aja dulu ya kalo. Nah, niat kita berbagi-bagi kepada orang lain, misal lawan anak atau urang nang lain, itu di antara niatnya yang pertama semata-mata mengharap ridhonya Allah. Itu nang pertama dulu. Jadi kita babagi-bagi lawan anak tadi, lawan urang lain misalnya, sedikit atau banyak itu tergantung kita. Maka nang pertama kita itu mengharap ridhonya Allah. Yang kedua, di antaranya kenapa jadi kita handak babagi-bagi lawan urang lain, yaitu handak melihat akhlaknya baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi handak melihat akhlak Nabi. Kemudian yang ketiga, ya kah, waktu kita babagi-bagi itu, yang ketiga kita itu jangan sampai merasa membari. Kita ini merasa hanya sebagai perantara, hanya sebagai sabab. Jar kita ini rajakinya jua, ya kah? Ini rajakinya jua. Ulun ini, ya Allah, hanya sekadar jaka bahasa kitanya menyampaiakan aja. Mudahan aja lah kita kawa maamalakan nih. Contohnya lawan anak aja dulu ya kalo. Jangan merasa kita nang membari. Jangan merasa kita nang membari. Nah, waktu kita membari tadi nah, ingat ini rajakinya jua. Aku ni pang, ini perantara, ini rajakinya jua dari Allah. Kita sama yang membari urang gin kaya itu jua, mudahan ingat. Sebab bilanya kada nang kaya itu, kita ini bisa bamamai kena. Nang intu jadi bari kubari, jar kada tahu-tahu. Nang intu kubari kadada membalas kebaikan lawan aku. Sebab kita jua membari merasa kita nang membari. Jakanya kita ini merasa bahwasanya aku ini sebagai sabab, ini rajaki inya jua, aku ni hanya menyampaiakan aja nah. Mudahan kawa maamalakan lah. Mamandir nyaman banar ngini. Iih. Mudahan kawa maamalakan nah, itu di antara niatnya tuh. Itu nang pertama. Kemudian perlu dicatat ujar Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin mengatakan, jar sidin definisi dermawan, definisi sifat dermawan ialah memberikan sesuatu kepada orang lain tanpa mengharap imbalan dan balasan. Nah, itu di antara definisi daripada sifat dermawan. Inya ni dasar bujur katuju membagi sifat inya ni. Inya kada menggaduhi urang lain tu membalas kalawan inya. Urang tu jaka bahasa kita kadada inya mengharap, kadada. Dasar bujur murni, untung banar urang nang kaya itu lah. Dibari sifat kaya itu tuh. Kadada lalu inya mengharap imbah membari itu nah, mudahan aku dibarinya jua, kadada. Murni bujur. Oh, ya kah? Mudah-mudahan aja kita ni dibari jua nang kaya itu lah. Itu di antaranya tuh. Kemudian lagi, dermawan itu bukan sifat urang nang sugih. Kalau pang urang sugih aja, bisa aja orangnya nang sederhana, tapi inya bersifat dermawan, bisa aja. Jadi kada tentu lah urang sugih ja, tapi bisa jua urang sugih, bisa jua urang sugih bersifat dermawan. Bacontoh kita di Banjar ni ja nang nyaman nah, biar ulun sambat Haji Nurhin tuh. Nah, itu luar biasa sidin itu, pamurahnya itu pas sidin. Nang pertama pemurahnya sagan agama, sagan majelis, lawan sagan kebaikan aja. Mun sagan dosa kemaksiatan kada mau sidin. Itu tanda-tanda berarti harta sidin itu dasar bujur halal tuh. Kadada tergunakan nang sagan dosa tuh kadada. Nah, itu di antara Haji Nurhin tuh lah luar biasa habis-habisan tuh sidin. Mun sagan agama ni habis-habisan, sagan guru, sagan agama, hagan majelis taklim ni luar biasa. Makanya ulun kada pernah melihat urang begambar tuh lah lawan Abah Guru Sekumpul. Nang mana Abah Guru Sekumpul tuh senyum tuh lebar. Cak pian bisa lah naik ke rumah Haji Nurhin dah di Gatot, tahu masih kah ada gambarnya nih itu, bahari malam Salasa belajaran di situ. Waktu almarhum Abuya Guru Sukri Yunus malam Salasa bahari. Itu gambar sidin ada lawan Abah Guru Sekumpul. Abah Guru Sekumpul tuh senyumnya lain. Kada suah lagi begambar lawan urang tuh senyum sidin tuh lebar banar, berarti sayang banar sidin lawan urang ini. Masya Allah, ini urangnya dermawan banar pang ya kalo. Nah, jadi dermawan itu bukan saja urang sugih, Bisa aja urangnya sederhana. Ya kah? Bisa aja urang itu sederhana kah? Ya kah? Tapi inya bersifat pemurah. Ulun bisa pian diundang urang kah? Cuma ini jadi ilmu lawan kita lah. Jadi ilmu, mudahan ai ulun jadi ilmu jua lawan ulun jua. Urang ini kada sugih kada, urang biasa aja. Jadi waktu itu menyuruh membaca manakib lawan batasmiah. Jadi ulun, niat ulun kan ulun mengabulakan hajat urang nih, mudahan hajat-hajat ulun dikabulakan oleh Allah jua. Kaitu tuh ulun rancak bila disuruh urang tuh. Jadi tuntung acara di sini, hebatnya inya nih ini nah. Urang ini dermawan banar, urang biasa aja, kada urang sugih kada. Tapi inya ini modelnya kada menampakakan banar tuh. Waktu ulun bulik tuh besalaman biasa aja. Berarti jua urang banyak ngini kada apa, menghadiahi guru kadada. Biasa aja. Jadi besalaman terima kasih lah aja. Cuma waktu ulun bulik ada membisiki, ujar inya, anu, wadai ja, nasi banyak banar pian membari, saat ulun bariakan ke lain pulang. Anu, di kendaraan pian sudah ja, seberataan di kendaraan pian. Jadi ulun nih rasa nyaman ai menyambutnya nih ngintu nah. Urang lain merasa, "Wah, bisa kada membari." Jadi ngintu lawan guru, urang sangka jahat tuh, ya kalau bisa kada membari aja, padahal hebat banar inya menyembunyiakan dermawannya tuh nah. Sakali ulun hibak, itihi di kendaraan hibak, asa supan ada jua ulun nih. Ulun jua sampat besangka jahat jua sudah ya, soalnya kada, baik banar urang, seberataan disimpaninya di kendaraan. Mudahan ya kita kaitulah. Mengundang guru, ulun gin mengundang guru ke rumah, insya Allah kaitu jua maamalakan. Jadi plastiknya andak di kendaraan sidin, cuma hati-hati pang lah. Cuma ading ulun ja sudah menjagai di kendaraan pian ja. Seberataan di kendaraan andakannya. Jadi ulun ini kadada membawa apa-apa ya, mendekati jemaah tuh modelnya kadada membawa apa-apa. Nah, ini luar biasa lah urang nang kaitu jadi ilmu lawan kita tah. Kemudian lagi, dermawan itu bukan sifat orang nang ahli ibadah. Bisa aja inya sembahyang nang wajibnya aja, puasa nang wajibnya aja digawinya. Ya kalo? Kada tentu lagi inya urang ahli ibadah. Tapi inya bersifat dermawan, itulah kelebihan inya. Maka urang nang kaini jar Nabi tadi doanya pengabulan. Walaupun inya sembahyang nang wajibnya aja, puasa nang wajibnya aja, menuntut ilmu nang wajibnya aja, nang lainnya kada menggawi. Bahkan sembahyang gin kada di awal waktu jua. Tapi sifat dermawan itu ada di awaknya. Nah, jadi dermawan ini kada termasuk urang nang ahli ibadah, bisa aja inya kada ahli ibadah. Nang wajibnya aja, tapi inya bersifat dermawan bisa jua. Nang sakit nih beribadah kada, dermawan kada pulang tah, kada duanya lucut nih ini ya kalo. Mudahan aja jangan sampai keduanya tah. Kemudian bisa aja sifat dermawan itu dimiliki oleh orang miskin. Bisa aja lah. Jadi kada tentu urang sugih tuh. Urang sederhana bisa aja bersifat dermawan. Urang miskin bisa aja. Bah bila hari Jumat tuh ya kalo, kotak amal lalu di hati urang nang miskin tadi, "Ya Allah, seandainya ulun beduit nih, ulun buat, ulun umpat jua membuat di hari Jumat nih." Tapi inya dasar kada baduit, kada papa ai. Kada nang kaitu tuh, imbah lalu celengan hari Jumat. Ada urang sugih ja, ini ja pura-pura guring, pura-pura guring. Nah, ini nang ngalih banar. Nah, jadi bisa aja urang itu urang miskin, tapi sidin bersifat dermawan bisa aja. Contohnya hari Jumat tuh, walaupun sidin memberi 1.000 rupiah, ya kah? Walaupun memberi 2.000 rupiah bisa aja sidin. Walaupun urang nang miskin bisa aja bersifat dermawan. Ulun ada bisi mamarina pian di Tamban tu nah lah. Sidin tu urang biasa aja, urang biasa. Mudahan mengisahkan sidin ni ya kalo, mudahan aja kita dapat maambil contoh tuh. Kada membanggaakan mamarina ulun, kada lah. Sidin ning ini gawian bejual es ja. Es tu nah. Jadi pada suatu hari di pahumaan, bahuma nih. Bahuma, sakalinya urang handak menjarat karung. membawa banih lah kalo. Tali, kadada tali rapia nih itu. Sakalinya nih tali salawar sidin dipacul sidin. Jar sidin, nih tali salawarku nih pakai hagan menjarat karung. Jadi jar urang, julak ja kaya apa pian basalawar amun nang kaya itu. Sakalinya nang apa diambil sidin nah, rumput ditatak sidin, dijaratakan sidin ke salawar pulang han, saking pemurahnya urang nang itu. Jadi kada tantu urang sugih, bisa ja urang miskin. Kena sidin bejualan es tuh, keliling nang saribuan tuh, di Tamban tuh. Bila ada kakanakan manangis kada baduit, diitihi sidin manangis nih kada baduit, dibariakan sidin jua pulang es tuh. Kan jadi kada tantu urang sugih tuh, kada tantu. Bisa ja urang miskin, tetapi sidin bisa ja bersifat dermawan. Kemudian di antara kelebihan daripada sifat pemurah lagi, itu kamalul iman. Kamalul iman, yaitu kesempurnaan iman. Sebab inya yakin setiap menanam kebaikan pasti tumbuh kebaikan jua. Setiap menanam biji rambutan, insya Allah tumbuh rambutan jua. Nah, makanya dari itu sifat dermawan itu termasuk kamalul iman, yaitu kesempurnaan iman. Makanya jar ulun bakisah dulu nang memberi makani kucing ada kalo. Nah, keyakinan hatinya tuh nah mantap. Ya Allah, berkat ulun kasih sayang lawan kucing, kucing-kucing di jalanan tuh nah dibariinya. Berkat ulun kasih sayang lawan kucing ni nah, mudah-mudahan pian bari bonus ulun dapat rajaki nang ganal kada disangka-sangka. Sakalinya dapat undian apa nah semalam? Mobil hanyar, Pak RT. Nah, mobil nang hanyar, makanya urang nang bersifat pemurah itu imannya tuh sempurna. Yakin aja nya bahwasanya setiap kebaikan pasti akan tumbuh kebaikan jua. Dan dermawan itu adalah dimiliki oleh sifat para wali-wali Allah Ta'ala. Nah, jadi kita jangan sampai mengaku jadi wali lah. Ini banyak wahini mengaku jadi wali, hadang dahulu. Di awak kita ni ada kada sifat pemurah, kadada kah? Munnya kadada, kada usah, kada usah. Contohnya aja nang kaya Abah Guru Sekumpul tuh lah. Ini kisah nyata nih. Guru Kubah, guru siapa, Guru Munawar kah? Sidin bakisah, dikisahkan kalo. Artinya di waktu sebelum Abah Guru Sekumpul wafat tuh, sebelum sidin meninggal tuh lah, itu guru-guru ada nang khusus diamploki sidin sudah. Termasuk di antaranya nang dapat amplop sidin itu sebelum sidin meninggal itu termasuk Guru Munawar, Abah Guru Kubah. Sakali dibuka berapa duitnya nah? Berapa? 50 juta. Nang waktu amas masih 250.000 segram. Wahini berapa amas? 2 juta labih kalo. Nah, kali berapa? 50, jaka duit wahini. Itu hanya seikung guru ja. Jadi cucuk aja sidin tuh jadi wali. Balum lagi guru-guru nang lain tuh sudah dapat, sudah diwasiati sidin, ini amplop sagan Guru Munawar, dibuka 50 juta. Zaman amas masih 250.000. Jadi cucuk aja sidin tuh haul tuh. Modelnya urang mudah banar mengeluarkan harta jua. Sidin pemurahnya luar biasa jua. Sampai-sampai lah kawan tuh bakisah, amun hilap nih minta maaf lah, nih lewat sini pang. Waktu itu inya masih sekolah di Darussalam tuh. Jadi kan nang membaca waktu sidin wafat tuh ya kalo, nang membaca apa tuh di kubur tuh apa tuh? Membaca talqin, ya, nang membaca talqin tuh kan almarhum Abuya apa, ayah Kiai Haji Muhammad apa, Mualim Guru Syukur, sidin membaca talqinnya lah. Nah, jadi pas dibuka amplopnya tuh ngintu takajut sidin, takajut. Jar sidin, aku selama hidup ni lah kada suah lagi bos nang besar nang kaya bos batu bara kah nang apa kah, kada kawa mengalahkan amplop pemberian sidin nang itu. Membaca talqin wara, sekali dibuka berapa banyak banar duitnya. Nah, jadi cocok aja lah. Jadi jar Nabi bujur aja, para aulia Allah Ta'ala itu, tidaklah seseorang itu menjadi wali kecuali orang itu ada beisi karakter, ada beisi sifat pemurah. Cocok aja ya kalo lah jadi wali sidin. Kita ni masih sedikit-dikit mengaku jadi wali, ya kalo jauh banar. Jauh banar kita. Kemudian lagi, ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sifat pemurah itu adalah akhlaknya para nabi. Wali, para nabi itu seberataan bersifat pemurah. Makanya ujar Nabi menyampaikan, "Awwalu man sakha Ibrahim alaihi salam." Ujar Nabi Muhammad, mula-mula orang yang bersifat pemurah yaitu Nabi Ibrahim alaihi salam. Nang kayapa pemurahnya Nabi Ibrahim? Itu sidin jar menurut riwayat, apabila sidin handak makan nang ini nah, sidin kada mau saurangan. Hakun aja bajalan sampai 4 pal, 5 pal, mancari kawan sagan makan beimbai. Jadi makanya jar Nabi, "Awwalu man sakha," yaitu Ibrahim alaihi salam. Awal-awal, mula-mula orang yang bersifat pemurah yaitu Nabi Ibrahim. Ayo mang yang tu wani bajalan. Kada hakun makan saurangan, pokoknya bila sidin handak makan, cari kawan sampai 4 pal, 5 pal. Mun 4 pal sampai ke mana 5 pal? Sampai ke Muara Kalayan situ lah. Kan handak mencari kawan aja, memberi urang makan nih. Itu luar biasa Nabi Ibrahim alaihi salam. Nah, jadi kita lah, mun kawa jua lah, mudahan kawa maamalakan nang kita di keluarga ni ja nah. Bila makan tu jangan kada beimbai. Sakali-kali kan makan ni tiga kali sehari lah, ya kalo Guru Arul. Nah, sakali barang tapaimbai malam kah, pagi kah, ya kalo. Ada tiga kali tu tapaimbai anak, bini. Ini kada tapaimbai lalu. Nang bini di dapur makan, nang laki di ruang tamu, nang anak di kamar. Makanya jar Nabi, urang nang baimbai makan itu timbul berkah. Makanan nang sadikit bisa cukup ya. Nah, ini hebatnya urang nang makan baimbai, mudahan ya lah. Iya, walaupun kita ini repot, ya kah, nang bini repot, nang laki repot, nang anak repot, itu nang jarang kita ini tapaimbai dah. Padahal makan baimbai itu menimbulakan berkah luar biasa. Ya kah? Bahkan ada satu riwayat, makan baimbai itu diampuni dosa mah nyamannya lah, parut kanyang, berkah turun, dosa diampuni. Mudahan kawa maamalakan. Nah, kemudian ada pertanyaan lawan kita. Kalau ada pertanyaan, siapa nang paling pemurah di alam semesta ning ini? Maka dijawab, jawabannya kada, kalau ada ujian nasional ya kalo, siapa urang nang paling pemurah, yaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya kita tadi bebari nang apakah, nang sadikit kah, wadai kah, nang apakah, mengatakan ini akhlaknya nah Nabi. Sebab Nabi itu paling pemurah manusia itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan diriwayatakan pernah suatu hari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sidin didatangi oleh urang nang hanyar masuk Islam. Urang ini kapala suku, jaka bahasa kita pendeta. Datang kepada Rasulullah, ujar pendeta tadi, ujar kapala suku tadi, "Ya Rasulullah, ulun ni masuk Islam nah." Artinya kada baduit, kada ada dapat santunan. Iih, ulun ni kapala suku ha pulang. Tolongi pang ulun nih. Maka menurut riwayat, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membari urang nang masuk Islam tadi itu 100.000 kambing. 100.000, bandar kambing gin kalah. Langsung sugih pendeta tadi bulik ke kampung, ya nang bahabar tu. "Eh, kaumku barataan, ayo masuk Islam barataan nah. Nih aku membawa kambing 100.000 ikung dibari oleh Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam." Nah, itu pemurahnya Nabi, kada kawa dilawan lagi, 100.000 kambing. Berapa kambing saikung ini? 2,5 juta adalah. Nah, kali 100.000. Pokoknya kalkulator kita tadi kada kawa menghitung lagi di situ. Saking pemurahnya Rasulullah tuh. Nah, itu di antaranya lah. Dan mudah-mudahannya kita kawa mengamalkan yang pertama, yang pertama dulu niatnya nang penting tuh. Kenapa kita handak berbagi lawan anak aja dulu latihannya nah. Pagi bah sangu jinya. Ada kesadaran di hati, ya Allah, ulun memberi anak ulun ini mengharap ridho pian, ya kah? Kemudian ulun memberi anak ulun ini handak melihat akhlak Nabi. Ulun memberi anak ulun ini ngini nah, bah sangu jinya ya kalo. Wah itu nah mudahan ada kesadaran di hati. Ya Allah, ulun ini hanya sebab aja. Ini dasar rajaki anak ulun jua ya Allah. Nah, jadi kadada kita merasa membari itu kadada, nyaman aja memandir ilmu tasawuf ni ngalih ya kalo, ngalih banar, mudahan diberi dan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah fi khairin wa lutfin wa afiyah. Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah, la haula wala quwwata.